Kapon. Yan. Ito 1 month old. 1 month old siya kasi madilim. Ito madali ito makan. Malambot pa ang islog. Maliit pa. Pop. Ganyan talaga, buddy. Nandiyan na, oh. Naiwan pa yung whites. Tanggal ko yan. Ugat mo. Opo. Yun na, malapit na ba? Naiiwan yung ugat. Kailangan tanggalin talaga eh. Hello. Madulas. Malapit na. Malapit na, tanggal na. Madulas masyado, kaya natagalan. Yan. Kailangan malinis siya, malinis. Yan. Isang marami, abot sa loob. Paligid. Yan. Tapos, vitamins. Okay. Sige.